Sa palibot niya to, kita minangalas kan misteryo kan buhay, asin kagadanan. Ang buhay magagadan, alagad ang kagadanan, sarong aagihan, pasiring sa mas makahulugan na buhay. Kay puhan ang sarong banhi mahulog sa daga, asin magadan, tanganing magkaigwa kita nin buhay. Alagad sa pag-atubang niyato sa kagadanan, tinutokdoan kita kan banal na kasuratan na iyan sarong realidad na dapat akoon. Araw kay Kristo, kita magkakaigwaman nin buhay pagkatapos magadan. Dahil dapat kita mahandal sa kagadanan, ninhuli taan balos, iyo ang buhay na daing kasagkoran. Maging kita lugod, maging banhi, na nagtalubo pasiring sa bagong buhay. Kaibakan sa itong mga personal na intensyon, asin mga pamibi, idulot naman sa bisangunyan ang mga minasunod pong mga mass intentions. Thanksgiving dulot ni Mr. and Mrs. Roberto Camacho. Thanksgiving dulot ni Michael Brian Ribada. Petition for healing of Hinaro Gabriel de Fip. Dulot po ni Emily Bordado and family. Asin para sa kapahingaluan kan minasunod na mga kalag. Sa kalag ni Monsignor Aloysius Swartz, dulot kang Pribosa asin Parato family. Sa kalag ni Petra asin Floro, dulot ni Eva Solano. Sa kalag ni Soledad asin Marceliano, dulot ni Wilma Tarala Navarro and family. Sa kalag ni Benesio, dulot ni Mrs. Emily Bordado and family. Asin sa kalag ni Victorio, dulot ni Nieves Casida and family. Matindog na po ang kabos para sa pagpoon kan Santa Misa. sanggan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas na indogabos. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang ako unta, ang sutong makasalan, tanganing magkanigo kita magsalabrar, kan mabanal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahal, asin sa indong mga tugang, nagkasala ko nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako, Santa Maria, Dani ni Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indong mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangan ng Diyos. Maherok malugod sa to, ang Diyos na makakamahan, asin pakapatawada sa itong makasalan, darahon kita sa buhay ni Daing Kasagkoran. Amen. Amen.
Mamibi kita. Ama, tabangi kaming makaarog kay Kristo na sa imong aki, namutan yan kinaban, asin nagadan huli kan sa mong kasalan. Panua kami kan sa iyong pagkamuot, ang diklom nin pagtios, masang di ang lugod, kan liwanag asin kamurawayan, nin pagkabuhay liwat. Iniiwaras mo sa mo, sa ngalan ni Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An kasumikalan iyo ang nagdara sa tao sa karatan, asin kasalan. Inidulot kang pagsayuma, na utubon ang tugon nin kagurangnan. Kaya pinapagiramdam ni Propeta Jeremias na ang Diyos, padagos na nag-aapod, na utubon ang sa iyang tugon na isinurat sa satuyang mga puso. Hinanyikong po niya ito ang enot na bawasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Madatong ang mga aldaw, ulay nin kagurangnan, na ako makikipagtipan sa harong nin Israel, asin sa harong ni Huda. Bakong arog kang tipan na ginibo ko sa saindang mga magurang, kang aldaw na sinda sa kong kinua, asin iniluwas sa daga nin Ehipto. Dahil ninda inutob ang sakong tipan, kaya ipinasabot ko sa inda kung si Isay ang kagurangnan, ulay nin kagurangnan. Ini ang tipan nagigibuhon ko sa harong ni Israel, ulay nin kagurangnan. Tudok sa puso ninda, ibubugtak ko ang sakong tugon, isusurat ko sa puso ninda. Ako magiging sa indang Diyos, asin sinda magiging sa kuyang banwaan. Daina kaipuhan na itukdoan ninda, ang sa indang bang pakusuga ako kan espiritu nin kaludukan, tanganing sa mga tampalasan, ikatukdo ko ang sa imong dalan, asin magbalik buot sa imo ang mga makasaalan. Pusong malinig, lalangas ako o Diyos. Huli sa mga pamibi asin mahuyong pagsunod kay Kristo sa kabutan ning sa iyang Ama, kita ilinigtas. Ginibo niya ini para sa to, asin sa satong kaligtasan. Ani kaduwang babasaho. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Kan panahon na si Kristo uya padigdi sa daga, nagdulot siya nin mga pamibi, asin pakimaherak. Sa makusog na tingog, asin tuninong na mga luha, nagdulot sa may kapangyarihan na magligtas sa iya sa kagadanan. Ang sa iyang pamibi dinangog, huli kan sa iyang magalang nakapakumbabaan.
Minsan ngani siya aki nin Diyos. Alagad, huli kan sa iyang mga tinios, nakanuod siyang magin makinuyog-kuyog. Asin huli tamarahayon ang sa iyang ginibo, siya nagin burabod nin kaligtasan, na daing katapusan, para sa gabos na nagsusunod sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa Ebanghelyo, sinasadol kita na arog kan mga disipulos, may linlugod niya to ang kahulugan kang kagadanan, na ini sarong agihan, pasiring sa mas makahulugan na buhay. Matindog na po ang gubos para sa pagrukyaw kan marahay na baret. Ang kagurangnan mapas na Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na Ebanghelyo, susog kay San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa mga nagtukad sa Jerusalem sa pagsamba, hulit a pintakasi, ang nagkapira mga Griego. Ang mga ini nagrani kay Felipe, taga Bethsaida sa Galilea, nagsabi, butming mahiling si Jesus. Dinulok ni Felipe si Andres, dangan si Andres kay ba si Felipe, nagdulok as nagsabi kay Jesus, si Jesus nagsimbag, duminatong nan oras ng akin in tawo pagmumurawayon. Tutong sinasabi ko sa Indo, kunan banhi ng trigo day mahulog sa daga, asin day magadan, day mabunga. Alagad kun magadan, mabunga nindakol. Ang dayupot sa diring buhay, mawawara niya iyan. Ang daing nagpapahalaga sa diring buhay, makakamtan niya iyan para sa buhay na daing katapusan. Ang buot na maglingkod sako, sumunod sako. Asan kon hain ako, yaon man duman ang naglilingkod sako. Ang naglilingkod sako, pag-uumawon nin sa kuyang ama. Ngunyan, nariribong ang kalag ko. Ano kaya ang sakong sasabihon? Agadon ko kaya sa ama, naligtas ako sa oras na ini? Dai, ulita para sa oras na ini, ako napadigdi. Ama, pamurawaya ang sa imong ngaran. Dangan nadangog ang sarong tingog na hali sa langit. Pinamuraway ko na, asin pamumurawayin ko giraray iyan. Ang mga tao na yaon duman, asin nakadangog nagsabi na nagdalugdog. May nagsabi man na sarong anghel ang nagtaram. Si Jesus nagpaliwanag ng sabi, ang tingog na iyan, bakong para sa ko, kundi para sa Indo. Ngunyan minapuon ang paghukom laban sa kinaaban na ini. Ngunyan ang prinsipe kaining kinaaban paduluwason. Alagad ako, kung ako ikaitaas na sa daga, ang gabos dadarahon ko sa kuya. Sinabi niya ini, tangana ikapasabot kung paano siya magagadan. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matuko po ang gabos. Diyos maray na hapon po sa gabos. Diyos marin na hapon man po. Kung minsan po may mga kahaputan kita sa mahal na Diyos. Ninulikan mga pagsakit, mga problema, mga kadipisilan, gustong inagihan. Alagad mga tugang,
Naisip man daw niya to na ansaro sa mga dahilan kung tano ta kita nasasakitan o nagsasakit o nadidipisilan o namong problema, ninhuli sa mga salang desisyon sa buhay, mga salang pagpili, o kaya ninhuli sa kasalan na sa tuyang naginibo. Mga tugang, ano po ang epekto kan kasalan sa buhay kan tao? Ang epekto kan kasalan sa buhay kan tao, bako man na ang tao maging magianan buhay, bako man na maging maugma. Ang epekto kan kasalan, yun na magsakit ang tao. Madipisilan ang tao, ninulita harayo sa mahal na Diyos. Pag ang mahal na Diyos, ang sa grasya, di nakakalog sa itong pagkatao, di kita nakakamati o makakakuha nin tunay na kaugmahan, tunay na katuninongan nin isip asin puso. Mga tugang, ninhuli sa pagkamuot asin planong marahay kan Diyos sa buhay kan tao, aram niya to na si Kristo na nitawo. Kan panahon, kan silan sa kasaeba, yung kuta sa paraiso, ninhuli sa salang pagpili, ninhuli sa pagpadara sa sugot, kan karatan, ang paraisong iyan nawara sa inda. Magmakuta, tagabos, itinao kan Diyos sa tao. Lagi dinuli sa lang pagpili, ang pag-isip na kapantay kan Diyos, dumanagpoon na makamati nin kadipisilan. Lagad mga tugang, ninhulita ang Diyos, mamumuton, tinawag kita nin tsansa. Bako lang ganing madali ang ginibukan Diyos sa buhay kan tao. Inulitan sa mismong bugtong na aki, ipinadara, tangan ang kasalan kan tao mapara. Sinadog niya to digdig sa Ebanghelyo, ang prediksyon kan kagurangnan na siya iitaas, na siya masakit, na siya magagadan, asin mabubuhay liwat. Ano tayo ginigibuin kan kagurangnan? Bako lang na namumot sa satuya, kundi iyan ang sa iyang natura. Gusto kitang tabangan, gusto kitang ihawas sa pagsakit ng kasalan. Kaya nga ni ang sa iyang pagkagadan sa krus, iyuan kapahayagan asin resulta kan paghawas niya sa estado ng kasalan sa buhay kan tao. Tan gusto kan Diyos, mamatean an kaginhawahan, mamatean an tunay na kaugmahan, tan Diyos saman minatao kaiyan sa tuya. Alagad mga tugang, rumdumon niya to na ang Diyos pero may nag-iimbitar sa tuya. Kaya nga di ba siya nagtugdas kan sakramento kan pagkumpisal. Kan nakaaging Huwebes, kita nagkurumpisal. Duman ipinapamati kan Diyos sa tuya. Na dawa kita nagkulang. Dawa perang bes kita napasala sa pagdesisyon niya to, sa pagsunod sa iya. Pero ming ang Diyos di nararaya na mag-imbitar sa sato, na makipag-ulian sa iya. Aram kan Diyos na kita may kaluyahan. Kaya nga di siya nagtugdas ka iyan. Kan sakramento kaya pakikipag-ulian, ta gusto niya, pero yung itao, ang grasya sa satuya, taaram kan Diyos, na iyan ang kaipuhan ta sa tuyang buhay. Kaya mga tugang, sana maisip ta iyan, mas paurugon ta iyan permi. Minsan kaya, iguanin mga tao na di nag-aamin kan sa indang kasalan, naghahanap ng iba. Yung matutukdo, kuwasa nga si arog ka yan, kuwasa si arog ka ini. Pero kung pagtuusan ng pansin ang sadiri,
Natibaad nagkukulang sa mahal na Diyos. Kaya mga tugang, totoo kita, napapasala pirmi sa pagpili, kan kabuutan kan Diyos, alagad ang Diyos pirming naghahalat sa satuya. Nadawag niya ito pirmang mga istorya kan kagurangnan, manunungod sa kaugmahan kan ama na nakabalikan aki. Pag may nawara, hahanapon, tanganing maipamati ang sa iyang pagkamuot. Tagani pong masupog kitang maggibo ng mga bagay na bakong tama, sana mas nangurog sa tuyan pagkamarahayin kan Diyos sa tuwing isip asin puso. Yan po ang dahilan kung tanutan kagurangnan, nagsakripisyo para sa satuya. Yan ang dahilan kung taano ta pinatunayan kan Diyos na siya namumuot asin nagmamakulog sa lambang saro sa satuya. Tagabos kita mahalaga sa iya. Kaya pag grup-grupan po niya to, ikwa kitang dapat pakarhayon sa tuyang buhay. Doon sa muna na panahon, ang relasyon niya to sa mahal na Diyos marahay. Sigurado kita na pinagsulsulan ta sa mga kasalan sa atubang nin mahal na Diyos. Nakapagkumpisal daw kita sa itong mga kasalan. Kadakol po nin mga pagkakataon na ayuson ta ang sa itong relasyon sa mahal na Diyos. Aral daw perming may oportunidad na pakarhayon ta ang sa tuyang relasyon sa mahal na Diyos. Kaya mga tugang, kung gusto pala niya to magkaigwanin makahulugan na buhay, kung gusto pala niya to na magkaigwanin maugma na buhay, dawa sa tahon kagtiusan, dawa kadakol kita mga day na re-receive, dawa dahil mga kulang sa itong buhay ng mga material sa iba pa. Pero kung yaon ang presensya kan mahal na Diyos sa itong pagkatao, sa hiling ko man kitang ahanapon pang iba. Dahil kita mahapot sa mahal na Diyos, dahil kita mahinakit, dahil kita mapahayag ka sa tuyang kulog buot sa mahal na Diyos. Taano? Ang Diyos iyon pinaka-importante na dapat makamtan kan tao. Kaya magamangalas kita maski nagtitios, maski may helang, ang iba may helang, pero maugmanin hulitan mahal na Diyos, yaon sa iyang buhay. Kung maaraman niya to, si mga naenot sa satuya, si mga naging mga santo, nagkagunin mga makuring helang sa ibang mga santo, pero maugmasin na taan Diyos, yaon sa indang buhay. Urog na si mga martir kan sa itong simbahan, na sila naghapot sa Diyos, ano ta, kami naghinguan na maging banal, maging masinunod sa imo, ano ta, siring ka ni an kapait, an kagadanan mi. Ano ta siring ka ini? Sida kapag ang Diyos kaya, nangungurog sa buhay kan tao, ang pwede kan iniisip kung paano dahil makarayo sa mahal na Diyos. Tayo nagpapaugma sa iyang buhay. Kaya nga ni, sabi niyo sa Ebanghelyo, ngaya kung dahil mahulog ang banhi, dahil man madakol, kaya kaipuan na mahulog ang banhi, tanganing magdakol, maging mabunga. Kaya pag ang simbahan ta, maski pirang beses na minag-agi ng kadipisilan, pero padagos na nakakamati o kaya nagpapadagos, nitulitaan mahal na Diyos, iyo ang nagigiya kasi nagdadara kaiyan. Kaya lugod mga tugang mo dyan pong Kwaresma, sunod na simana, kita masalubran naman kan mapunakan Semana Santa, himuwahon ta kung ang pinakamahalaga sa mga okasyon na iyan. Yan ang inuton ta sa gabos. Kapag inanot ta kung ano mga dapat, urog na sa panahon nin Semana Santa, ang gabos na marahay na bagay, masurunod na sana. Ang gabos na mga balaog, ipapamati sa tuya, kan sa tuyang kagurangan. Matindog po ang gabos. Nagtutugod ako sa Diyos sa mamahalang Magamhan,
Kagulalang kan langit asin daga, asin si Yesu Yesu Kristo. Kristo, ibugtong niya kagurang lanta. Ipinangidam Holy ng Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria. Pinasakitan Sakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Pinako sa krus, nagadan asin nilubong. Uminilig sa magadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hadas sa magadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tukang Diyos sa makakamhan. Haliduman mabalik sa mabuhay asin magadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ni laman, sa buhay ni daing kasakoran. Amen. Nagsusulsulkan sa itong mga kasalan asin pagkukulang, mamibig kita sa Ama, na siring sa babaeng nagdurog sa bakong agom, na dinara sa iya, tanganing padusahan, kitaman makadangog kan mga tataramon niya, lakaw sa katuninongan, asin day na magkasala. Ang simbagta, kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong. Tanganing ang gabos na naglilingkod sa simbahan, padagos na magpahiling nin tunay na pagpatawad asin pakasabot, siring kay Jesus. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing dai kita basang na maghukom ning kapwa, kundi siya saton mo na ang satuyang buhay sa atubang kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga nagagabatan nin pagsakit asin paghadit, makasabot na ang Diyos bakong harayo sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang, mga gurang, asin mga nagmumundo, makanuod sa paarog ni Jesus, na makaya ang pagsakit na may kusog buot asin pagkamuot. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang mga gadan, magkamit kan kaugmahan asin katuninungan sa maimbong nakugos kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Langit no na Ama, tabangi kaming magpatawad sa mga taong nagpapasakit sa mo. Magmakulog man kami sa inda, siring kan ginibo ni Jesus sa babaeng nadakop na nagdudurog sa bakong agom. Huli man sa nakikristo sa mga kagurangnan. Amen. Matuka po para sa liturhiya kan Eucharistia.
mamibi ka mamatugang, tanganingan sa ko sa sendong atang. Maako malugod kan Diyos sa mamakakamahan. Ako on manlugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot para sa kaumawan sin kamarawayan kan sa iyang aran para man sa pakinabang nato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Diyos sa mamakakamahan, ang atang na sumong dinudulot, makapara lugod kan sa mga kasalan, sa bagsikan sa mong pagtubod, kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Taas ng mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Toong maninigo asin dapat, matano sa sinakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kini sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahan na daing kasagkoran. Tangani ikabalik sa mga aki mo, ang kalinigan nin mga isip, nagtalaan ka nin mabiyayang panahon, na niisip talingkas sa mga maraot na kamawatan, pakinabangan ninda ang mga agisa ng bagay, tanganing magdayupot sa mga nagdadanay. Kaya kaibakan ni Gabos sa Santos sa San Angeles, sarabay kami nag-umaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, paluhod po, kagurang nani kanangganan banal, burabo din Gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ng buwan kan sa mong spirito, tanganing para sa mo, maginhawa kasin dugo kan sa mong kagurang nani sa Kristo, kan siya sa rugarin ng buot, pinasaluiban, sa God sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay sin pagpasalamat, binaakini, asin tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako ka mo Gabos, asin magkakan ka ini, tayo niyan sa kuyang hawak na idudulat para sa Indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan nyo man nilikali sa singgarare pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na nasabi, mag-ako ka mo Gabos, asin mag-inom ka ini. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan baagwas ng dani natipan, napapabulosan para sa Indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagurumdom kan sa iyong paghagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulat sa iyong kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkaligoman na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban,
Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papas si Francisco, asin kan sa mong obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa mong pagkaherak, na sa mga matugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa magadan, dangan ako asin sa liwanag kan sa imong lilogon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kay Iban ni Santa Maria, Virgen Enakan Diyos, kay Iban ni San Jose sa esposo, kan mabanal na apostoles sa sinigabos sa santos, na kay tupa nakapagayagayos sa imo, magkanig mong maging kahiras kan buhay niya dahil kasagkoran, mag-umawas na magkamurawis na musiring man, ulis sa aking mong si Yesu Kristo. Ulis sa iya, asin kay Iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos, Ama makakamhan, kasaro ka ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan ka ng mga nakakaligtas sa tugon, na sin pinatuod kan Diyos na nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Nagawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa maldunyaman katulinongan, tanganing kami natabangan, kanastay mo pagkaherak, magindani na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan mo mga paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Yesu Kristo. Sa Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa mong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hara paghilinga ang sa mong makasalan, kundi ang pagtubod ka na sa imong simbahan. Asin papagkanigoa na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as na nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen.
ang katuninongan kan kagurangnan, dani na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpati na raawan ka mo, nin katuninongan. Peace be with you. Peace be with you po sa inyo po sa mga tugang. Maluhod po. Uyaan kordero kan Diyos, uyaan nagpapara, kan makasaalan kang kinaban. Walada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan bako akong maninigo ni ka magdago sa sakoyang harong. Alagan magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Magkakaigwa po girara kita ng second collection. Mapapaduman po ini sa Pastor ni Cristo 2024. Ang kantada po, nagpapasalamat po kan sa indong generosidad. Diyos mabalos po.
Matindog po. Mamibi kita. Diyos Ama makakamahan sa bagsikan atang na ini, danay kami makisumaro sa imong aki, nan hawak as dugo sa muyang inako, siya ang sa muyang kagurangnan sa kapanahonan kang mga panahon. Amen. Matuko muna po para sa nagkapirang anunsyo. Enot sa masunod na Domingo, yun na po ang Domingo de Ramos. Uya po ang schedule kan mga magiging aktibidades sa Petsa 24. 5:30 a.m. pagprosesyon as in pagbindisyon kan mga ulibas poon sa munisipyo, pasiring sa simbahan as in pag-awit kang husana. 7:30 a.m. misa, 10 o'clock a.m. misa, 4:30 p.m. misa, as in 6 p.m. misa. Mayo na pong munang misang alas 5 nin aga, nganing tawandalan ang prosesyon nin Ulibas. Ang kapos po na maatender kan mga misa sa mga nasabing mga oras, urog na po sa pagprosesyon asin pagbindisyon kan mga palaspas. Iniinggan niyo po na magdara nin Ulibas o palaspas. Siring man po sa maatender kan prosesyon nin palmas sa pagkaaga, pwede man po na magdara nin balabal para sa agihan kan padi pasiring sa mga usanahan. Ikaduwa ang selebrasyon kan Semana Santa sa satuyang parokya, nakasintro igdi po sa satuyang simbahan. Kaya po ang schedule kan mga aktibidades liturhikal, asin iba pa po mga aktibidades nakapost sa luwas kan simbahan, asin ini po nakapost sa Facebook page kan parokya. Katulo, katakod po kayan, iniimbitaran po ang gubos na mag-atender kan Santos Ejercicios sa Lunes Santo asin Martes Santo, alas 6 nin Banggi. Siring man po magkakaigwa po nin pagpakumpisal sa mga aldaw na iyan. Salamat po kan sa inyong padagos na pagsuporta asin pag-anduyog sa mga proyektos kan sa tong parokya. Diyos mabulos po kan sa inyong karahayan. Reverendo Padre Gilbert Leopoldo G. Vergara, Cora Paroko. Matindog na po ang kabos. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. kondisyonan malugod ka mo, kan Diyos na makakamahan. Ang Ama, sa Nanaki, sa Espiritu Santo, Amen. lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Suba ko dahil nagkakaroon sa microphone kaya lang